السلام عليكم. اذا اليوم غادي نصحو ليكزرسيس 1 من لو كور ديال التكنيك ديكستراكسيون سيباراسيون اي ايدنتيفيكاسيون دي سبيس كيميك. دونك في الاول بغينا نحط لكم ليكزرسيس باش تشوفوا مزيان وباش تديروا لي بريز ديكرون باش يبقى عندكم الا بغيتوا تخدموه بوحدكم. دونك اصلا تيقولوا لي بعد التلامذ بلي هما ما تيشوفوش مزيان دي زيكسيرسيس. دونك لي بغا شي سيري ديكسيرسيس غير كتبوا لي الميل ديالكم في لي كومونتير غادي نصيفطو لكم تو سويت. بلي بغا مثلا هاد لا سيري ديكسيرسيس كتب لي غير الميل ديالو وانا غنصيفطها ليه وفيها بليزيغ اكسيرسيس. دونك حنا اليوم غادي نصحو ليكسيرسيس نيميرو 1. Donc, on désire extraire le diode de l'eau iodée. Donc, on extrajo une espèce chimique qui voit le diode de l'eau iodée. La solubilité de diode dans différents solvants est donnée dans le tableau suivant. Alors, on dit les solvants liquénines. Donc, la technique d'extraction par solvant. Et peut-être dire que la technique, c'est qu'on a une solution qui est homogène, qui a deux espèces chimiques, qui même que je ne fasse bien être, même que je ne mette pas le roi de la chimie, il y a un moment qui est pas le plus. Donc, on stimule la technique d'extraction par solvant. Donc, le solvant, il y a un stimule, parce qu'on a un défaut, il y a la solution de l'eau iodée, parce qu'on fasse le diode à l'eau. شكون هو؟ دونك حنايا غادي نجبدوه انطلاقا من هاد لي دوني اللي عطاوني. دونك عطاوني هاد لي دوني نشوفو لي كاستيون من بعد غادي نوصلو لا كاستيون 2 غنشرحو مزيان هاد لو طابلو. دونك ا ريشيرشي لا ديفينيسيون دي مو سوليبيليتي. دونك سوليبيليتي هي القدرة على الذوبان. كيسافو ديغ لا سوليبيليتي. دونك سي اون شيرش لا ديفينيسيون دو لا سوليبيليتي اون تروفرا que la solubilité est la capacité d'une substance à se dissoudre dans une autre substance pour former un mélange homogène. Donc il y a le pouvoir que la substance se double avec une autre substance parce qu'on a dit un mélange qui est homogène, donc qui est mutagène. Donc ça c'est la définition du mot solubilité. Donc on passe à la deuxième question. 2. Quel solvant vaut-il mieux choisir pour extraire le diode de l'eau iodée? Justifiez la réponse. Donc, le tableau est en ligne. Donc, les solvants liquides, les l'eau, l'alcool, l'éther, le benzène. Donc, un petit schéma, les radis, charlinamzien, HNND. Donc, on dit la solution, l'eau iodée. حنا اشنو بغينا؟ بغينا هاد لا سوليسيون تولي لينا نفرقوها لجوج ديال لي سوليسيون. يعني واحد لا سوليسيون غيكون فيها اليود كيما اليود اي لوتر سوليسيون غيكون فيها لو. دونك اصلا هو لو ايودي سي تي ميلونج اللي هو هوموجين كيش نفرق بيناتهم. دونك اس كيس كون فا فير اون غادي نتجئوا لا تكنيك ديكستراكسيون par solvant. Ou voici l'instable ou faire l'extraction par solvant. Donc, un instable ou une ampoule à décompter ou un instable ou un solvant. Donc, je connais où un solvant l'iradine nardo. Donc, attendez, bzef dit les solvants. Qu'est l'eau, l'alcool, l'éther, le benzène. هاد لا سوليبيليتي دو ديود يعني المادة الذوبانية ديال الديود في كل واحد شحال بالغرام باغ لتر. دونك بالنسبة لا سوليبيليتي دو ديود دون لو تيكا 0.3 الكول 250 لتر 250 بنزين 140. بالطبع هاد لو سولفون اللي غادي نختارو في هاد ليكستراكسيون هاد لو سولفون خاصو يكون ميسيبل ميسيبل avec l'iode. Le diode.
اللي بغينا حنايا نديرو ليه ليكستراكسيون. دونك هنايا الا شفنا في هادو شكون اللي تيدوب فيه بزاف اللي هو عندنا الكول لي تير. دونك غادي نديرو ان كخوا هنايا في الكول و لي تير لانه هادو قلالين لو بلس بنزين. اصلا حنايا بغينا نفرقو على لو دونك بقى لينا البنزين. بالنسبه لهادو انا غادي نختار الكول ولا لي تير. نمشيو لا دونسيتي. دونك لا دونسيتي فاش تنفعنا. دونك الا درنا حنايا هاد العمليه شكون غنعرفو شكون اللي كاين الفوق شكون اللي كاين تحت. لو بلي دونس اللي عنده لا دونسيتي كبيره هو اللي يكون تحت اللي هو هنايا هو لو. نمشيو لا تمبيراتور ديبيليسيون اللي هو درجه تبخر. يعني حنايا اللي تنستعملو تنختارو ان سولفون خاصو يكون ميسيبل افيك لو ديود كيما شفنا في لو كور لو شوا دان سولفون. وخاصو يكونو خاصو يكون فولاتيل. كيف سافو دير فولاتيل؟ يعني سريع تبخر. دونك شكون هو اللي دغيا غادي يتبخر لينا؟ دونك الما تنعرفو التمبيراتور ديبيليسيون هي 100 تتوصل 100 عاد يتبخر. الكول من بين هادوك اللي اختارينا الكول ولا تاغ هو اللي غادي لا تمبيراتور ديبيليسيون هي اللي غتفرق بيناتهم. دونك هذا عنده 78 درجة وهذا عنده 35 درجة. وحنا باش يكون فولاتيل خاصو يكون عنده درجة أقل باش دغيا يتبخر دغيا نتخلص منو. الوغ غيكون هو لا تاغ. دونك لي تيغ هو اللي هنايا بان لينا هو اللي مناسب باش يكون ان سولفون. شنو قالوا لنا هنايا؟ اون ديسبوز اون اوتر دي زانفورماسيون سوفونت عطاوني دوطخ انفورماسيون. قالوا لينا الكول اميسيبل الو. يعني كون اختارينا الكول على حسب لا سوليبيليتي راه هو اللي ميسيبل افيك لو. وحنايا بغينا نفرقو لو ديود على لو. الا تخلط ليا مع لو ديود تخلط ليا مع لو هي ما درنا والو. L'éther et le benzène ne sont pas miscibles avec l'eau. Donc, les choix d'il le solvant, parce qu'il est miscible avec le diode, les rois brinadiol et l'extraction, est non miscible avec l'eau et aussi volatile. Alors, on est bien d'abord nous allons choisir, حكنا حيرين ما بين الكول وما بين ليتر. مي هاد لي دوني ولا تمبيراتور ديبيليسيون قررت اننا شكون اللي غادي نختارو راه هو ليتر باسكو اللي ميسيبل لا سوليبيليتي دون لو ديود اي تري ايلفي 250 باسكو سا تمبيراتور ديبيليسيون اي تري بيتيت لو تري انفيريور بار رابور ا الكول دونك 35 دوغري. Ou bien sûr, elle est non miscible avec l'eau, donc mzien. Donc, هذا هو اللي غادي نختارو. Donc, quel solvant vaut-il mieux choisir pour extraire le diode de l'eau iodée? Bien sûr, c'est le solvant. C'est l'éther. Donc, le solvant choisi pour extraire le diode et l'éther. Pourquoi? Parce que sa solubilité dans l'eau, pardon, dans le diode est très élevé. Parce que sa température d'ébullition, donc l'oula tenia sa température d'ébullition est petite, donc il est volatile. Et aussi l'éther est non n'est pas miscible avec l'eau. دونك هادشي علاش غادي نختارو حنايا لو سولفون ديال لي تيغ. فوالا
la rédaction. Donc, 3. Dresser le protocole de cette extraction verrerie à utiliser et mode opératoire. Donc, 3. Résumé sous forme des schémas. Donc, premièrement, pour faire l'extraction par solvant, أول حاجة خاصني ناخد أنايا هداك اون أمبولا دي كونتي. دونك أون برون اون أمبولا دي كونتي أون مي دون سيت أمبولا دي كونتي لا سوليسيون دو كوا دو لو إيودي اللي فيها لو بلس لو ديود. دونك لو إيسي سي تخوف لو إيودي. Et on ajoute à cette ampoule à décanter le solvant qu'on a choisi, c'est l'éther. L'éther, qui s'appelle le solvant. Donc on fait une agitation. Donc on agite. On agite. Après l'agitation, je n'aurai dit aucun. Donc, a dit le solvant ma l'eau iodée. Ça fait les termes météidoux, météidoux, le diode. Alors, les termes le diode, ils sont miscibles, mais ils sont non miscibles. Donc, a dit qu'on a deux phases. Une phase aqueuse, li fiha faqat l'eau, une phase organique li ghaykoun fiha le solvant plus le diode. Chkon ghaykoun fouq, chkon ghaykoun teht, rana nmchiou les densités li taouni. Donc tanarfou belli la densité diyal l'éther 0,71, la densité diyal l'éther li tralt liya ma le diode, la densité diyal l'eau est égale à 1. Donc automatiquement l'eau wa li ghaykoun teht. Donc hnaya ghaykoun ndi l'eau, c'est la phase aqueuse. Et le fouq, achno ghadi nlqaw, ghanbeddel ليه la couleur, parce que tanafou la couleur ديال le diode, aslan le diode هو اللي تيستعمل في بيتادين. Donc تيكون عندو اللون داك اللون ديال البيتادين. Donc تخلص مع l'éther, هنايا غادي يكون عندي la phase organique اللي فيها l'éther plus le diode. C'est bon. Donc, on prend un bécher qui est propre, on le met sous l'ampoule à décanter, on recueille la phase aqueuse, l'effira l'eau, puis on prend un autre bécher, on ouvre le robinet et on recueille la phase organique qui contient l'éther plus le diode. Donc, dans un bécher, donc le minbed. دونك من هنا لهنا كيف قلنا تنحركو مزيان وتنخليوه واحد المده باش انه يتفرقوا بوحدهم. دونك هنايا ملي غادي ناخذ لا فاز اكوز شنو غادي يبقى هنا؟ غيبقى لينا فقط لا فاز اورغانيك. ابري غادي ناخذ ثاني ان اوتر بيشير وغادي نسد الروبيني من بعد وغنحلو عاوتاني باش ناخذ فقط لا فاز كي هي لا فاز organique, il y fera l'éther plus le diode. Donc, il y a l'éther plus le diode. Et bien sûr, dans la foule l'éther, la température d'ébullition de l'eau est 35 degrés Celsius. Il y a les 15 jours où il y aura la température. Il y aura la température. Il y aura la température. فقط من بعد غيبقى ليا فقط لو بشر فيه لو ديود. لو ديود باسكو ليتر الي فولاتيل. دونك هادشي اللي درنا بور اكستراير لو ديود. تخوازيام كيستيون درناها. كاتريام كيستيون, كيل فاز فوتيل ركيير où se trouve-t-elle? Donc la phase lihniya brina, c'est la phase organique li fiha l'éther plus le diode. Où se trouve-t-elle? Elle se trouve en haut parce que sa densité elle est inférieure à la densité de l'eau.
سي بون بون، حنا جاوبنا على ليكزارسيس نيميرو 1. تنكم فهمتو واستوعبتو هاد لي كيسيون. الا كان شي سؤال شي حاجه ما فهمتوهاش سولوني في لي كومونتير. مرحبا بكم و بون كوراج بور تو لو موند.